Nok tanyo maso tahiyat keduo kito terlupo doh berdiri, tapi duduk balik nok baco tahiyat, adokoh soh sembahye? Tahiyat keduo, tahiyat di rakaat keduo ko gapo dio ni? Tahiyat awal ko gapo? Nok tanyo maso tahiyat keduo ko tahiyat akhir, kito terlupo dan berdiri tapi duduk balik dan baco tahiyat, adokoh soh sembahye? Ha, tahiyat keduo ni tahiyat akhir. Yo bangun cace, lepah tu teringat. Neh, mako duduk. Ha, tak apo, wajib keno duduk. Lepah tu apo hukum dio? Keno sujud sahwi. Yo, keno sujud sahwi. Kerano dio telah melakuke perbuate yang kalu sengajo batal. Bangun cace tanpo sebab, waktu tahiyat, tok leh, batal. Tibo-tibo dio bangun, terlupo. Ha, kalu tok terlupo, tok batal, mako membuat bendo yang kalu sengajo batal, tok sengajo tok batal, mako dio buat denge tok sengajo, disunatke sujud sahwi.